Цӕгат Ирыстонӕй рацӕуӕг лейтенант Мария Мирошниченко хорзӕхджын ӕрцыд ӕхсардзинады майданӕй. Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министр Сергей Шойгу паддзахадон хӕрзиуджытӕй схорзӕхджын кодта Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы цы ӕфсӕддонтӕ фесгуыхт, уыдоны. Бабӕрӕг сӕ кодта ӕфсӕддон госпитӕлы Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы рауагъдон, фӕстӕдӕр паддзахадон медицинон академийы студенткӕ Кантемировы дивизийы хирургон хайады лейтенант, ординатор сӕрмагонд операцийы архайы фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ. Йӕхӕдӕг цӕф, афтӕмӕй мӕлӕтӕй аирвӕзын кодта фелсыры. Ныртӕккӕ Мария Мирошниченко хи дзӕбӕх кӕны госпитӕлы. Сергей Шойгу ӕфсӕддонты схорзӕхджын кодта Уӕрӕсейы хъӕбатыры стъалыйӕ, хъӕбатырдзинады орденӕй ӕмӕ дӕсмайданы за отвагу-йӕ. Раздӕр сӕрмагонд указ бафыста президент Владимир Путин. Это было как в кино. Они были все разной степени тяжести, и перевозились они в нашей медицинской машине. И именно по медицинской машине, по Красному Кресту, начался обстрел. От машины осталась одна стенка, только левая. И все. Дальше мы эвакуировались как могли на своих двух. Цӕгат Ирыстоны экономикӕ фӕфидардӕр кӕнынӕн спайда кӕндзысты уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕй. Санкциты аххосӕй цы уавӕр сӕвзӕрд, уый экономикӕйыл ахады. Уый хынцгӕ оперативон штабы уӕнгтӕ дзырдтой ӕххуысы мадзӕлттыл республикӕйӕн. Ӕмбырд амыдта Сергей Меняйло. Регионы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Уӕрӕсе цы зындзинӕдтимӕ фембӕлд, уыдоны сӕрты хъуамӕ сӕрыстырӕй ахиза. Экономикон райрӕзты министры фыццаг хӕдивӕг Олег Быкадыров куыд радзырдта, афтӕмӕй бакуыстой закъоны проектыл. Уыдон хорзырдӕм сахаддзысты чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомадыл. Уӕлдай ӕххуыс уыдзысты экономикон уавӕр фылдӕр цы куыстуӕттӕ бахъыгдардта, уыдонӕн. Радон хатт та Сергей Меняйло йе ргом аздӕхта ӕхсӕнадон ахадындзинад цы базайрӕгтӕн ис, уыдоны ӕргътӕм кӕсынмӕ. Дзуапдӕттӕг министрады специалисттӕ мониторинг кӕндзысты, уымӕй уӕлдай бюджеты ахсджиаг хӕрдзтӕ сбӕлвырд кӕндзысты. Хъӕууон хӕдзарады къабазы архайдмӕ хъӕуы уӕлдай ӕргом аздахын. Ӕххуысы хуызы фермертӕн райсӕн уыдзӕн кредиттӕ льготӕтимӕ. Федералон бюджетӕй субсидитӕн радих кодтой 10 миллиард сомы. Цӕгат Ирыстоны коронавирусы ныхмӕ домӕнтӕ фӕуӕгъддӕр кодтой. Уый тыххӕй оперативон штаб ӕмбырды фехъусын кодта Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды регионалон разамынды сӕргълӕууӕг Тыбылты Алан. Фӕстӕдӕр сӕрмагонд указ уый фӕдыл бафыста Сергей Меняйло дӕр. Цы аивтой, зӕгъӕм, ӕхсӕнадон социалон дӕрддзӕг ӕххӕст кӕнын нал хъӕудзӕн, хӕрӕндӕтты дӕр уӕдӕ стъӕлттӕ метрмӕ ӕрдӕгӕй хӕстӕгдӕр ӕвӕрын бар ратдзысты. Аивадон кусӕндӕттӕн уыдзӕн сӕ залтӕ ӕххӕстӕй дзаг кӕныны фадат. Республикон клиникон рынчындон та рахиздзӕн ӕрвылбоны куысты фӕткмӕ. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны байгом кӕндзысты терапия ӕмӕ медицинон реабилитацийы хайӕдтӕ. Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинадмӕ цӕстдарды регионалон службӕйы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны ковидӕй рынчынтӕн ныртӕккӕ ис 512 бынаты. Уыдонӕй ахст сты 286. Уымӕй уӕлдай ма раздӕры куысты фӕткмӕ раздӕхдзӕн Ӕрыдоны районы сӕйраг рынчындон дӕр. Уый баст у ковид-19-ӕй рынчынты нымӕц кӕй фӕкъаддӕр, уыимӕ. Ныртӕккӕ дзӕбӕхгӕнӕндоны ковидӕй рынчынтӕ нӕй, раздӕры фӕткмӕ гӕсгӕ кусынц рынчындоны хайӕдтӕ ӕмӕ стационар. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм дыууӕ азы размӕ Ӕрыдоны районы сӕйраг рынчындон раивтой ковид-госпитальмӕ. Пациенттӕн дзы уӕд сӕвӕрдтой 126 хуыссӕны. С 10 числа уже по приказу министра мы работаем так, как должны работать. Три дня нам дали работу по маршрутизации по республике. Наше терапевтическое отделение уже вчера работало по терапии. Девять человек положили. Реанимация работала, будет работать травматологическое отделение тоже на республику. Но это не значит, что вирус SARS-CoV-2 от нас ушел, потому что все-таки по республике малое количество есть. И наша основная задача, чтобы опять к нам не внесли. Поэтому мы очень строго и ответственно подходим к вопросу обследования ПЦР, КТ больных, и без этого не, не госпитализируем. Фыццаг хуызы сӕкӕрниз кӕмӕ ис, уыдонӕн ӕппыныдзух араздзысты глюкозӕйы мониторинг. Ныртӕккӕ сӕрмагонд аппараттӕ балхӕнынӕн федералон центрӕй ӕххуыс нӕй, уымӕн ӕмӕ медицинон рецептмӕ гӕсгӕ кӕй дӕттынц, уыцы медицинон кусӕнгӕрзты хыгъдмӕ нӕ хауынц. Нӕ республикӕ аппараттӕ балхӕнынӕн регионалон бюджетӕй рахай кодта 30 милуаны. Уыцы хъуыддаджы ӕгас Уӕрӕсейы стӕм фыццӕгты хсӕн. Дыууадӕсаздзыд чызг Аидӕ ацы уколы тыххӕй йӕ ахуыртӕй дӕр фӕцух. Ацы хатт хорз хъуыддаджы фӕдыл. Суинаг гимнасткӕ ацы бонмӕ афӕдзы рдӕгӕй фылдӕр ӕнхъӕлмӕ каст. Чысыл къоппы зын механизм. Ӕркӕсгӕйӕ гагахосы йас, фӕлӕ у буары бындаргӕ сӕрмагонд технологиимӕ датчик. Ӕппыныдзух туджы бӕрӕг кӕндзӕн сӕкӕры ӕмвӕзад. Мне поставили такую штучку, которая будет ставить мне, показывать мне сахара, и мне не придется прокалывать пальцы. Сначала было вот такой вот иголочка, будто комар укусил, но немножко больнее, и потом я ничего не чувствовала на руке. Сейчас тоже ничего не чувствую. Аидӕ йӕ мадимӕ дохтыры амынддзинӕдтӕм лӕмбынӕг хъусынц. Дыууӕйӕ дӕр ӕй хъуамӕ ӕнӕмӕнг ӕмбарой, датчик дыууӕ къуырийы иу хатт ивын кӕй хъӕудзӕн. Уый сӕхи бон бакӕнын дӕр уыдзӕн хӕдзары. Механизм скусдзӕн, къухыл фидаргонд куы ӕрцӕуа, уӕд. Уый фӕстӕ ӕппӕт бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр фенӕн уыдзӕн телефон къухыл ӕрӕвӕргӕйӕ. Мобилон уӕлӕфтуаны уайтагъд диаграммӕ фӕзындзӕн. Это удобство, это немножко другой уровень жизни, это более, больше свобода, да, в жизни больных диабетом. Пока мы получили на 3 месяца, получат в первую очередь те дети, которые уже пользовались ими в прошлом году, которые попробовали, у которых нет никаких аллергических реакций, а потихоньку мы будем переводить всех тех, которым необходимо. Мониторингы системӕ Libra у нырыккон сканер. Сӕкӕрниз цы адӕймагмӕ ис, уый бон у йӕ сӕкӕры ӕмвӕзад бӕрӕг кӕнын. Ӕрмӕст се ппӕты нӕ бахъӕуы. Фылдӕр сывӕллӕтты. Сӕ цард сын рогдӕр кӕны. Медицинон гарз Уӕрӕсейы фармацевтон къабазы фӕзынд 2021 азы кӕрон. Самал кӕныны фадатӕй уыд иугай бинонтӕн. Зынаргъ уыд. Уӕд республикӕйы разамынды хъӕппӕрисӕй бынӕттон бюджетӕй сывӕллӕтты ацы механизмӕй ифтонг кӕнын райдыдтой. Писали письма, обращались и к президенту нашему, и в Министерство здравоохранения. Писали письма, нам отвечали. И да, благодаря всем нашим усилиям нам оказали такую помощь, поддержку. Мы надеемся, что и в дальнейшем будем ее получать. Libra дарддӕр дӕр ласдзысты нӕ бӕстӕмӕ. Егъау фармацевтон куыстуӕттӕ фехъусын кодтой, Уӕрӕсейы кӕй баззайдзысты, уый. Абон сӕкӕрнизимӕ адӕмӕн ис бирӕ гӕнӕнтӕ сӕ цард фӕрогдӕр кӕнынӕн. Помпӕтӕ, капсулӕтӕ лыстӕг судзинтимӕ, гагахостӕ. Фӕлӕ дызӕрдыггаг нӕу, туджы сӕкӕры ӕмвӕзад бӕрӕггӕнӕн сканер медицинӕйы стыр къахдзӕф кӕй у, уый. Уазиты Зӕлинӕ, Дзгойты Алинӕ, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Йӕ цӕрӕнбынаты нӕбары чи ныууагъта, уыцы адӕмӕн Цӕгат Ирыстон у цӕттӕ куысты бынӕттӕ раттынмӕ. Ныхас цӕуы Донецк ӕмӕ Луганскы лигъдонтыл. Уый тыххӕй хъусын кӕны куыстдӕттыны комитеты сӕрдар Платы Альбина. Ног къуырийы райдианӕй уагдоны кусджытӕ бабӕрӕг кӕндзысты лыгъд адӕмы рӕстӕгмӕ пунктты. Анкетӕтӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ ӕвзардзысты куысты бынӕттӕ. Дзуапдӕттӕг комитеты сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ ваканситы рӕстӕмбис нымӕц регионы мӕймӕ у 1200 куысты бынаты. Готовы этих людей видеть в качестве почтальонов, швей, женщин в основном. Для мужчин мы могли бы предложить места водителей, автослесарей, инженеров-проектировщиков. То есть что предложить есть. Численность пока для рынка Северной Осетии не критическая. И для местного населения в условиях санкций, и для вновь прибывающих жителей Донецкой и Луганской народных республик мы постараемся сделать все возможное для того, чтобы обеспечить их рабочими местами. Федералон хъалонисӕн службӕйы управленийы кусджытӕ Дзӕуджыхъӕуы фембӕлдысты амалхъом адӕмимӕ. Ныхас цыд бизнесы архайдыл социалон-экономикон тыхст рӕстӕг. Ситуацион регионалон центры бындурыл цӕуы Цӕгат Ирыстоны экономикон уавӕры мониторинг. Хъалонисӕн службӕйы управленийы минӕвӕрттӕ сидынц амалхъом адӕммӕ, цӕмӕй цы цӕлхдуртимӕ сӕмбӕлынц, уыдоны тыххӕй ситуацион центрмӕ хъусын кӕной. Бӕлвырдӕй ӕмбарын кӕной, цы сӕ тыхсын кӕны, уый тыххӕй. Ӕппӕт информаци ӕрвыст цӕудзӕн федералон центрмӕ. Цӕгат Ирыстон арӕзтадон ӕрмӕгӕй йӕхи фӕдардзӕн. Ахӕм хатдзӕг скодтой арӕзтадмӕ архитектурӕйы министрады дӕлбар ӕхсӕнадон советы уӕнгтӕ. Фарстайыл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды. Йӕ архайджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй республикӕйы цы ӕрмӕджытӕ уадзынц, уыдонӕн сӕ аргъ нӕ аивдзӕн. Ныртӕккӕ арӕзтадӕн хъӕугӕ гӕрзтӕ фӕсарӕнты ӕлхӕнын нӕ хъӕуы. Уӕрӕсейы наукӕты академийы Дзӕуджыхъӕуккаг ахуырадон центры кусджыты схорзӕх кодтой кадджын паддзахадон хӕрзиуджытӕй. Уӕрӕсейы Федерацийы бӕрзонд технологиты кадджын кусӕджы нӕмттӕ райстой физикон-математикон наукӕты доктор, профессор Къусраты Анатолий ӕмӕ историон наукӕты доктор, профессор Цыбырты Людвиг. Наукон-технологон наукӕты рӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, уыдонӕн та саккаг кодтой майдантӕ. Сӕрмагондӕй кады аккаг систы историон наукӕты кандидат Цыбырты Алексей, профессор Хъаныхъуаты Зӕлинӕ ӕмӕ педагогон наукӕты кандидат Вера Абатурова. Йӕ удуӕлдай фыдӕбоны тыххӕй фӕнысан кодтой наукон центры сӕйраг бухгалтер Галазты Римӕйы. Мадзалы архайджытӕн арфӕ ракодта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ. Наукӕйы къабазимӕ ӕмгуыст кӕнын ахуырады системӕйӕн у ахсджиаг хъуыддаг. В декабре было подписано соглашение с Владикавказским научным центром Российской академии наук. Были определены направления сотрудничества, системы образования и науки. Когда мы подписывали соглашение о сотрудничестве, я отметила, что сама не ожидала, что наука может быть так близка системе общего образования и что так доступно вы можете взаимодействовать даже со школьниками. И я надеюсь, что сотрудничество, которое начинается, оно будет во благо всей системе образования и принесет пользу каждому ребенку, который заинтересован связать свою дальнейшую судьбу, свою жизнь с наукой. Уӕрӕсейы наукӕты академийы Дзӕуджыхъӕуккаг ахуырадон центры иумӕйаг ӕмбырды ма скодтой куысты хатдзӕгтӕ, бӕстонӕй дзырдтой фидӕны пълӕнттыл. Ивгъуыд азы куыстытӕн аргъ скӕндзыстӕм ӕмӕ нӕ фидӕны куыстытӕн та ног пълӕнттӕ. Емӕ уыдоныл цӕудзӕнис дзырд. Уазӕг нӕм уыдзӕн абон ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр ӕмӕ йын уыцы фадат уыдзӕн, цӕмӕй ӕрныхас кӕнӕм нӕ ӕмгуыст ӕмӕ нӕ иумиаг хъуыддӕгты фӕдыл. Ноджы ма нӕм уыдзӕнис Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор. Университетимӕ мах рагӕй ӕмгуыст кӕнӕм ӕмӕ абон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыцы фадат уыдзӕн, цӕмӕй нӕ дарддӕры куыстытыл, нӕ дарддӕры ӕмгуыстдзинадыл аныхас кӕнӕм. Цӕгат Ирыстоны кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕппӕтуӕрӕсейон конкурс «Воспитатель года»-йы ӕртыккаг къӕпхӕн. Фӕстаг фӕлварӕн ацыд ахуырадон центр «Интеллект»-ы бындурыл. Архайджытӕ сахат дзуӕппытӕ лӕвӕрдтой фӕрстытӕн ӕмӕ сӕ хъуыдытӕ дзырдтой нырыккон ахуырады фӕдыл. Ныхас кодтой риссагдӕр фарстатыл, куыд ис системӕ фӕхуыздӕр кӕнӕн ӕмӕ йӕ фидӕны райрӕзтыл бакусӕн. Ахсджиаг у ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ парахат кӕнын. Уӕлахиздзау республикӕйы номӕй архайдзӕн кӕронбӕттӕны. Ӕдӕппӕтӕй конкурсы сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой дыууын адӕймаджы. Дыууӕсӕдӕмӕ ӕввахс ӕрыгон спортсмены бацархайдтой республикон чемпионаты тэквондойӕ. Фӕсивӕд сӕ тыхтӕ не вгъау кодтой, хуыздӕртӕ нӕ республикӕйы ном бахъахъхъӕндзысты Уӕрӕсейы чемпионаты. Ерысты куыд ацыдысты, уый федта нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Ӕртыккаг ӕмӕ кӕронбӕттӕны ныхмӕлӕуд. Сызгъӕрин майдан рамбулынӕн хъӕуы фӕстаг тыхтӕ раттын. Ерыстӕм афӕдзы дӕргъы йӕхи цӕттӕ кодта Чертхъоты Дианӕ дӕр. Чызг бирӕ рӕстӕг йӕхи кафты кӕй фӕлвӕрдта, уый ныр зын зӕгъӕн у. Ныр ӕнӕ тхэквондойӕ йӕ цард уынгӕ дӕр нал кӕны. Ӕз рамбылдтон уже ӕртӕ соперникы, мӕ зӕрдӕ дарын, цӕмӕй нӕй дӕр рамбулон. Мӕ, мӕ тренеримӕ цӕттӕ кодтам иу азы. Фӕнды мӕ, цӕмӕй рамбулон, мӕ чемпион республики суон. Ерыстӕ ӕрбамбырд кодтой 200 спортсменӕй фылдӕр. Сӕ хуыздӕрты дарддӕр арвитдзысты Уӕрӕсейы чемпионатмӕ. Алы спортсмен дӕр архайы йӕ цӕттӕдзинад хуыздӕр равдисыныл, тырнынц уӕлдӕр ӕмвӕзадыл турниры бацархайын. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын аргъ кӕнынмӕ ӕрбахуыдтой Цӕгат Кавказы федералон зылды тренертӕ ӕмӕ профессионалон спортсментӕ. Ныхмӕлӕуд фембӕлдмӕ та лӕмбынӕг кӕсынц сӕ ахуыргӕнджытӕ. Ныфс, арӕхстдзинад ӕмӕ тых. Сабитӕм ацы миниуджытӕ рӕзын кӕныныл тренертӕ архайынц фыццаг ахуыртӕй фӕстӕмӕ. Сывӕллӕттӕ тренировкӕтӕ кӕнынц, архайынц. Тренертӕ алы бон дӕр кусынц сӕ лӕппутимӕ, сӕ хъару вдисынц, мӕн ӕрбадзысты, мӕ чи хуыздӕр бӕрӕг уыдзӕн. Тхэквондойӕ республикӕйы чемпионат цыд иу бон. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты майдантӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Ерыстӕ бацӕттӕ кодтой Тхэквондойӕ спортивон центр ӕмӕ республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады хъӕппӕрисӕй. Гуырысхойаг нӕу, ахӕм мадзӕлтты руаджы ӕрыгон тхэквондисттӕ ӕнтыстджындӕр кӕй кӕнынц. Ӕнӕмӕнг сӕ къухы бафтдзысты фылдӕр уӕлахизтӕ. Калоты Дзерассӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ изӕры фараст сахатыл. Хӕрзизӕр, хорз хабӕрттӕ хъусут.